نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Mes frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou kontign nou explikasion konsernan bann konesans inportan ki nou bizin ena etan enn mizilman konsernan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou fini koz enn tipe konsernan bann labitid Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann kalite ki ti ena dan li. Apartir zordi, nou pou koumans enn nouvo, vedir, size an limem, se loner e valer ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ena. Alor, Allah Rabbul Alamin, li pa finn kre tou dimoun parey, e li pa finn donn zot tou mem merit. E ena parmi bann dimoun ki li finn elev zot, zot ran plis ki bann lezot. E sa, li enn tipe an zeneral, e osi parmi bann profet, bann mesaze osi parey, tou bann profet, bann mesaze, zot tou pa mem degre. Allah Rabbul Alamin, li dir, "تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض." Sa bann mesaze la, nou finn prefer sertin lor sertin. Allah Rabbul Alamin, limem, li finn kre tou sa bann profet la, bann mesaze la, me selman, limem, li finn prefer sertin lor sertin. Answit, Allah Rabbul Alamin dir, "منهم من كلم الله." Parmi bann mesaze, parmi bann profet, ena ki Allah finn swazir zot pou koz avek zot. Savedir koz avek zot direkteman, parey kouma li finn koz avek Mousa alayhi salam. "ورفع بعضهم درجات." E li finn elev zot ran. Li finn elev zot ran, savedir pou sertin, Allah Rabbul Alamin, li finn lev zot ran. Savedir sertin ki li finn lev zot ran, sertin li finn koz avek zot, pou montre ki ena diferans ant bann diferan profet, bann diferan mesaze. Allah Rabbul Alamin, li dir, "وكان فضل الله عليك عظيما." Alor la, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe koz direkteman konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou montre ki parmi tou bann profet ki li finn elev zot ran, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le profet ki Allah Rabbul Alamin finn lev so ran plis ki zot tou. Alor, Allah Rabbul Alamin, dan sa ayat la, li dir, sertennman, lagras d'Allah lor twa, li imans. E Allah Rabbul Alamin, bann faver ki li finn verse lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn vers lor bann lezot kouma li finn verse lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sitan li finn vers boukou mem faver lor li. Dan lot plas, Allah dir, "إن فضله كان عليك كبيرا." Sertennman, Allah so gras lor twa, li gran. Allah so gras lor twa, so bann faver ki li finn verse lor twa, li gran. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, sertennman, Allah finn prefer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom le meyer de bann abitan lesiel e li finn prefer li kom le meyer de bann abitan later. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li meyer, ki li swa lor later oubien dan lesiel. Kisannla ki res dan lesiel? Se bann anz. Bann anz res dan lesiel. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pli meyer ki tou bann anz. E kisannla ki res lor later? Lor later, savedir bann dimoun, bann djinn. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li le meyer parmi tou bann ki lor later oubien dan lesiel. Alor, pou montre ki Allah Rabbul Alamin, li finn elev ran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki zot tou, li finn donn li plis valer ki zot tou, e li pli onore ki zot tou. Alor, Rasoulillah, raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir ki lanwit Isra, zour, lanwit ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti al dan Mi'raj, alor lanwit Isra, ti amenn Bouraq. Bouraq se enn zanimo ki Allah Rabbul Alamin ti anvwaye ansam avek Jibril pou sarye Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pran depi lor later pou mont lor lesiel. Alor, ti amenn Bouraq o profet avek so renn e so lasel. Le profet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn difikilte pou mont lor li. E alor Jibril alayhis salam finn dir avek Bouraq, li dir li, "O Bouraq, eski avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki to pe fer sa?" Setadir koumsi Jibril alayhis salam pe repros Bouraq pou difikilte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe gagne pou mont lor li. Answit, Jibril alayhis salam dir li, "Sertennman, pa finn ena personn ki finn mont lor twa ki pli nob opre Allah ki li." Sa ena ankor bann lezot profet ki finn mont lor Bouraq. Me Jibril alayhis salam fer Bouraq kone ki pena personn ki finn mont lor twa ki pli nob opre Allah subhanahu wa ta'ala ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa moman la, lasuer de Bouraq inn koumans koule. Bouraq inn koumans transpire, parski li gagn lafreyer pou sa ditor ki li finn fer a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa hadis la, Jibril alayhis salam pe afirme ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem li personn pli nob opre Allah. Pena personn ki pli nob opre Allah ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koumsamem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann parol ki li finn dir, ki raporte par Jundub, li dir, "Mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir sa parol la sink zour avan so lamor." Sa avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya, li finn dir sa parol la. Li dir, "Mo met mwa sou laproteksion d'Allah kont ki mo pran kikenn parmi zot kom Khalil. Sertennman, Allah finn pran mwa kom Khalil, parey kouma li finn pran Ibrahim alayhis salam kom Khalil." Alor, lemo Khalil vedir ami intim. Ami intim. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn pran personn kom so ami intim, exsepte kisannla? Exsepte Allah. E Allah Rabbul Alamin, li osi, li finn pran Ibrahim alayhis salam kom so Khalil. Ibrahim alayhis salam, li finn pran li kom so Khalil. Me ansam avek Ibrahim alayhis salam, li finn pran kisannla? Ansam avek Leprofet Ibrahim alayhis salam, li finn pran Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so Khalil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si mo ti pou pran kikenn parmi bann abitan later kom Khalil, setadir si ti ena kikenn parmi bann dimoun ki swazire kom enn ami intim, mo ti pou pran Abu Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakr ibn Abi Quhafa, kom Khalil. Setadir, li ti pran Abu Bakr radiyallahu anhu kom so lami intim. Me selman, zot konpagnon, li lami intim d'Allah. Setadir, li enn ami intim pou Allah, alor li pa finn pran personn lor dunya kom so Khalil, parski li deza inn pran Allah kom so Khalil, e Allah osi finn pran li kom so Khalil. Alor, Khalil, se so lami intim. Allah, pou li pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom enn ami intim, pena dout ki se enn valer bien ot ki li finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ansam avek sala, ansam avek Ibrahim alayhis salam, dan sa faver la, dan sa faver la, Ibrahim alayhis salam e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, toulede finn gagn li. Me apar sa de la, okenn profet, okenn mesaze pa finn gagn sa, pa finn gagn sa faver la. Parmi bann fason ki Allah Rabbul Alamin finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor, se ki Allah finn pran laresponsabilite pou fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn renome par elev so nom. Allah dir, "Wa rafa'na laka dhikrak." E nou finn elev pou twa to renome, setadir to repitasion. Alor, get, dan tou azan, ou tann get, "Ashhadu an la ilaha illallah", apre, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Setadir, ansam avek le mansion d'Allah subhanahu wa ta'ala, dan azan, nou tann le mansion de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsamem dan iqama, koumsamem dan iqama. Mazinn toulezour, sink fwa azan pe done e pe fer, bann mizilman pe bizin fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so nom et site. Ki li swa pou apel dimoun, ki li swa avan fer namaz, ki li swa avan fer namaz. E koumsamem, enn dimoun li pa rant dan Lislam tan ki li pa dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Si amenn iman zis lor premie bout, li pa kont kom mizilman. Fodre li donn temwagnaz ki pena personn ki merit adorasion exsepte Allah, e li donn temwagnaz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mesaze d'Allah e so esklav, lerla ki li kont kom enn mizilman. E Allah Rabbul Alamin, li finn fer mem bann koufar koz bann tre bon koze lor kisannla? Lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa zis bann mizilman ki rekonet li kom lapersonn ki pli onorab. Mem bann kafir, ena boukou bann kafir, boukou bann ekrivin finn montre ki dimoun ki pli meyer, pli nob, ki finn viv lor later, se kisannla? Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par bann kalite ki finn devlope dan li, ki Allah Rabbul Alamin finn mete dan li. Raporte par Jabir ibn Abdillah, li dir, nou ti pe retourn ansam avek le mesaze d'Allah depi enn vwayaz, ziska ki nou finn ariv kot enn zardin, parmi bann zardin de Banu Najjar, dan lekel ti ena enn samo ki ti pe fransi lor ninport kisannla ki ti pe rant dan sa zardin la. Alor, bannla finn dir sa a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, se enn zanimo bien brit, ki tou dimoun ki pe vini, li pe azir britalman avek zot. Alor, bannla finn inform sa kisannla? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn kot sa samo la, e li finn apel samo la. Li finn vinn kot samo la, e li finn apel samo la. Samo la finn vini, li finn poz so baziou lor later, so linz lor later, e li finn asiz devan le Profet. Savedir sa samo la finn vini, finn vinn asiz kot sa? Devan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulillah, kan inn apel li, li'nn vini, li'nn asiz li trankil divan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, aport enn brid, aport enn mas ki pou met ar li. Li finn atas sa dan so mizo e li finn remet li a so propriyeter. Savedir, tan ki li ti lib, li ti pe fer dezord, alor kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn atas sa avek li, alor li finn donn li so propriyeter, answit li finn vire e li finn dir, pena okenn kreatir ant lesiel e later, exsepte ki li kone ki mo le mesaze d'Allah. Se tou bann kreatir ki existe, zot tou, zot rekonet ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah, sof bann dezobeisan parmi bann djinn e bann insan. Apar bann dezobeisan parmi bann djinn e bann dimoun, leres tou seki apel kreatir, zot tou zot rekonet ki grander e valer Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah Rabbul Alamin, kan li finn koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dekrir li kom enn limier e enn lalanp. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Soura 5, ayat 15, li dir, يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. O Ahle Kitab, o bann gens du livre, bann ki finn gagn Injil avek Tawrat, bann kretien, bann Zwif, sertennman nou mesaze, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn ver zot pou klarifie boukou kiksoz ki zot ti pe kasiet dan liv. Dan liv, ena boukou bann kiksoz dan zot liv, dan zot Injil, dan zot Tawrat, ena boukou bann verite ki zot inn kasiet. Alor, li'nn vinn pou klarifie sa, pou met sa kler a bann dimoun. E osi, e pou pas lor boukou bann lezot, e pou pas lor boukou bann lezot san explikasion. Sa ena bann kiksoz ki pena explikasion dan zot liv, li pou pas lor la, pou explik zot seki zot pa pe konpran bien. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Sertennman, finn vinn ver zot depi Allah enn limier. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn anvoy li kom kiete? Kom enn limier pou ekler zot. Sa, zot ti dan nwarte, zot ti pe konpran bann zafer, oubien zot inn kasiet bann zafer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini kom kiete? Kom enn limier pou zot. E sa se kalite ki Allah finn dekrir ek sa la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn osi anvoy enn liv ki kler. Dan lot plas, Allah dir, يا أيها النبي, o profet, إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Sertennman, nou finn anvoy twa kom enn temwin, enn anonsiater de bann bon nouvel, Enn avertiser, se kont bann pinision Allah, e enn ki invit ver Allah par so permision, e kom enn lalanp eklerant. Setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn vinn pou ekler bann dimoun, pou tir zot depi tou bann nwarte, pou amenn zot ver tou bann klarte. Alor sa se bann deskripsion ki Allah finn done pou sa la, pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, etan enn limier, etan enn klarte pou bann dimoun. Koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li finn apel bann profet par zot nom. Alor, ou trouv, par exanp, Ya Adam, dan Koran, ena plizier plas, Allah finn dir, Ya Adam, o Adam, Ya Mousa, o Mousa, Ya Ibrahim, o Ibrahim. Me selman, a okenn moman, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn dir Ya Muhammad. Dan Koran, depi koumansman ziska finision, zame Allah Rabbul Alamin finn apel li direkteman kouma li finn apel bann lezot profet. Me finn toultan apel li par, par exanp, Ya ayyuhan nabi, o profet, oubien Ya ayyuhar rasoul, o mesaze, oubien finn apel li Ya ayyuhal muzzammil, o twa ki finn anvlop twa. Sa finn apel li par bann kalite, me pa finn apel li par so bann nom direkteman. Bann oulama dir, pou grander ki Allah Rabbul Alamin finn donn sa la, finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah Rabbul Alamin finn donn enn gran kado a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki apel Jawami'ul Kalim. Jawami'ul Kalim vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koz tigit, me selman dan so koze, ena boukou, boukou kiksoz ki nou gagne an retour. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn anvway mwa avek Jawami'ul Kalim, li finn ed mwa par met lafreyer dan leker de mo bann lennmi. Pandan ki mo ti pe dormi, finn amenn bann lakle de bann trezor later e finn met sa dan mo lame. Alor, Allah Rabbul Alamin finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa kalite la ki li koz tigit. Alor, ou gagn boukou, gete, boukou konpreansion dan so parol. Alor, li pa bizin koz boukou, li. Li koz tigit mem, bizin konpran boukou. Akoz sa mem ki ou trouv enn hadis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, nou kapav fer plizier leson lor la. Kifer? Parski so parol tigit, me selman ena boukou, gete, ena boukou benefis, boukou profi ladan. Koumsa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo finn gagn fawatihul kalim, setadir fason pou koumans enn dialog, e khawatimul kalim, e li finn osi kone kouma pou terminn enn parol, e jawami'ul kalim, setadir li koz tigit, me li fini anglob boukou kiksoz, tousala pou montre ki kantite elokan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti elokan. Enn dimoun ki elokan, li pa bizin koz boukou li. Li koz tigit, selman ena bel lefe e boukou leson. Alor, sa sete kalite ki ti ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Aisha radiyallahu anha dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe res koze kontinielman, parey kouma zot pe resite. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti enn dimoun ki ti kontan koz boukou. Me li ti pe fer enn kozri kler, dan enn fason ki selwi ki pe asiz kot li ti pe kapav memoriz sa kozri la. Se ninport kisannla ki asiz ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer leson, pe fer kozri, ki ave fasilman fini kapav aprann sa leson la, parski sitan li servi tigit, tigit mo. Nou, nou explik boukou. Lerla kan dimoun la sorti, li pa'nn konpran parfwa. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koz tigit. Me dan so tigit ki li koze, bann la fini memoriz osi, e zot konpran li bien. E sete sa ki finn sanz bann dimoun ki ti pli pir dan lepok jahiliya, finn fer zot vinn bann meyer personn dan so lepok. Aisha radiyallahu anha dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer enn kalite kozri ki si enn personn ti oule konte, setadir konbien mo li finn prononse, li ti fini konte. Setadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann kozri ti long, ti kourt? Ti kourt, hein? Kozri kourt. Se bann long, long kozri. Pena dout ki sa se enn fason ki nou, enn mankman ki nou ena dan nou, ki nou fer kozri vinn long. Sinon, kozri, khoutba, tousala bizin gete, bizin kourt, me selman bizin servi bann mo ki ou anglob tou bann kiksoz ki bizin. Anas radiallahu anhu, li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, parfwa, li ti pe repet enn mo ki inportan, hein, dan so kozri, li repet enn mo ki inportan trwa fwa, afin ki dimoun konpran li. Setadir kan kiksoz bien inportan, oubien kiksoz grav, alor li repet sa kiksoz la trwa fwa. Kifer? Pou dimoun atir latansion plis e zot pran prekosion si bizin, oubien met lanfaz lor la si bizin. Alor sa, se pou montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn enn gran kado avek Allah ki li koz tigit, me selman bann sahaba ti pe konpran boukou de li. Parmi bann fason ki Allah Rabbul Alamin finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor, pa finn zis onor li, etan enn Rasoul, etan pli gran Rasoul, me li finn osi onor so lekor. Allah Rabbul Alamin finn onor lekor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ziska ki so transpirasion ti pe santi pli bon ki ninport ki parfin ki kapav ena lor later. Raporte par Anas radiallahu anhu. Li dir, mo pa finn santi okenn misk oubien ambar ki pli parfime ki loder oubien parfin lasuier de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa transpirasion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti pe santi ki, ti pe santi bon. Raporte par Anas radiallahu anhu, Anas radiallahu anhu, se kisannla, se serviter Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rant kot nou, setadir dan so lakaz, kot li, li finn fer lasies e li finn dormi kot nou. Savedir li sunna, ou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan dormi enn tigit apre namaz Zohar. Alor, li al kot Anas radiallahu anhu so lakaz, li finn dormi apre Zohar. E dan Larabi, li koni fer bien, bien so. Alor, li finn koumans transpire. Alor, Anas radiallahu anhu dir, mo mama, sa Umm Sulaim, finn vinn avek enn flakon e li finn koumans met lasuier Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ladan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reveye e li finn dir, "O Umm Sulaim, ki to pe fer koumsa?" Alor, mo mama finn reponn, "Nou pe met ou lasuier dan nou parfin e se samem meyer parfin." Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Atansion, nou krwar nou pran bann liv, dan bann libreri ki ekrir par pa kone kisannla, nou pe vinn rakont zot zistwar. Sa hadis la trouv dan Sahih Muslim. Raporte par Abu Juhayfa, li dir, a enn landrwa ki apel Batha, bann dimoun finn deboute e finn koumans atrap de lame di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e answit, zot ti pe pas sa lor zot figir. Zot pran lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pas lor zot figir. Alor, Abu Juhayfa, li dir, kan mwa, mo finn atrap so lame e mo finn poz li lor mo figir, mo finn trouv li pli fre ki lanez. Lame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fre e pli parfime ki misk. E li osi, li pe afirm ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lame ti pe santi bon. Raporte par Jabir ibn, sa hadis la trouv dan Bukhari. Raporte par Jabir ibn Samura. Li dir, mo finn fer salat Zohr avek Lemesaze d'Allah e answit, sallallahu alayhi wa sallam, e answit, li finn sorti pou li al kot so fami. Mo finn sorti ansam avek li e finn ena bann zanfan ki finn vinn devan li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koumans pas so lame lor de lazou de sakenn parmi bann la. Sa tou zanfan ki vini, pe pas so lame lor zot lazou. Alor, tou sa, se pou montre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer gate ar bann zanfan. Savedir, li ti pe gard enn bon relasion avek bann zanfan. Alor, bann zanfan, sirtou bann zanfan ki vinn masjid, ena zot ki nou bizin atir bien avek zot pou fer zot atire par masjid. Si bann zanfan vini akoz enn tigit dezord ki zot fer, nou kriy ar zot, nou pous zot. Alor, lamem ki ou trouv parfwa, ena bann zanfan, be, pa rod vinn masjid. Alor, nou, nou bizin ankouraz bann zanfan pou kontan din, pou kontan pratik din, me selman, si zot pe fer sertin bann erer, dan enn meyer fason, ou explik zot ki isi masjid, pa laplenn, alor pa vinn zwe isi. Alor isi ki nou vinn fer? Isi nou vinn fer ibadat. Dan ler ibadat, nou fer ibadat. Kan nou al lor laplenn, nou zwe. Vreman si. Alor sa se fason ki nou koriz nou bann zanfan. Answit, li dir, kan li finn pas so lame lor mo de lazou, mo finn resanti enn freser ou enn parfin depi so lame, koumsi li finn retir so lame depi panie parfin d'enn parfimer. Se koumsi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fek pe travay avek parfin, ki lerla li santi e ki ofer, sa sete lorizinn de so parfin ki Allah Rabbul Alamin finn kre li dan enn fason ki so transpirasion mem ti pe santi bon. Raporte par le tabi'i Ibrahim an-Nakha'i, enn tabi'i, se enn zelev sahaba, li dir, kan le Mesaze d'Allah ti pe vini, bann dimoun ti pe fini kone par so parfin. Savedir, so parfin ti pe fini vini, sitan so parfin ti bon. Sitan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe santi bon, savedir kan li pe vini mem, bann la fini kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe vini la. Alor, tou sala se pou montre loner ki Allah Rabbul Alamin finn donn a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah Rabbul Alamin finn elev osi so ran dan lesans ki li finn parfim so lekor, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn dimoun ki so transpirasion ti pe santi bon. Koumsa mem, Allah Rabbul Alamin finn elev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan enn fason ki shaytan pa kapav pran so form. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki trouv mwa dan rev, sertennman, li finn trouv mwa mem. Hein, selwi ki finn trouv mwa dan rev, sertennman, li finn trouv mwa mem. Parski shaytan pa kapav imit mwa. Shaytan pa kapav imit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ankor, selwi ki trouv mwa dan rev, sertennman li finn trouv mwa mem, parski shaytan pa kapav resanble mwa. Alor, le tabi'i Ibn Sirin, li dir, shaytan pa kapav resanble le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan sa personn la finn trouv li, savedir le Profet, dan so vre form. Akoz sa, kan nou ti explik konsernan deskripsion fizik Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou explike ki bann kalite ki ena dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si enn dimoun li rev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek sa bann kalite ki mansione la, lerla li sir ki li'nn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me si enn dimoun dan so rev, li'nn trouv enn dimoun bien long, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa? Li trouv enn dimoun bien kourt, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa? Li trouv enn dimoun bien gro, eski li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Li trouv enn dimoun bien meg, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Li trouv enn dimoun, par exanp, bien brin, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Li trouv enn dimoun bien blan, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena bann kalite, savedir fodre ou trouv Rasoul, oubien trouv enn vie bolom. Li trouv enn vie bolom. Savedir ek so labarb blan, so seve blan. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Non, parski nou aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn kit dunya e ti ena apepre zis 14 seve blan lor so lekor. Dan so labarb e dan so seve. Savedir, fodre ki ou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan form ki li ete, lerla ki ou trouv kisannla. Lerla ki ou finn trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann fason ki Allah Rabbul Alamin finn onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e finn donn li enn grander ankor, se Allah subhanahu wa ta'ala, li finn pardonn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so bann pese avan e so bann pese apre tou. Savedir, pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumsi pena pese pou li. Allah Rabbul Alamin dir, "Inna fatahna laka fathan mubina." Sertennman, nou finn donn twa enn viktwar kler. Alor, sa se konket de Makka. "Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Afin ki Allah pardonn to bann pese di pase e di fitir. Savedir Allah Rabbul Alamin, li fini pran responsabilite pou pardonn li tou bann pese avan e bann pese apre. Savedir pena okenn pese lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. "Wa yutimma ni'matahu alayk", e pou ki li konplet so faver, li konble so faver lor twa, "wa yahdiyaka siratan mustaqima", e pou ki li gid twa lor lesemin drwa, "wa yansuraka Allahu nasran aziza", e ki Allah, li pou fer twa fer viktwar, enn viktwar depi enn ed ki pou vini depi le Pwisan. Allah Rabbul Alamin etan Al-Aziz, le Pwisan, se li ki pou fer twa fer sa viktwar la. Alor, pena dout ki enn gran viktwar ki Allah Rabbul Alamin finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer, kan li fer konket Makka san vers okenn disan. Savedir bann mizilman finn rant dan Makka e bann abitan Makka finn anbras Islam, pena dout ki se samem pli gran konket ki kapav finn ena dan listwar. Samem pli gran konket ki finn ena dan listwar, san ki finn bizin vers disan, san ki finn bizin vers disan, alor bann abitan Makka finn anbras Lislam. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir kan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti fer salat, li ti debout ziska ki so de lipie ti pe anfle. Mo finn dir li, o Mesaze d'Allah, eski ou pe fer sa? E ki pourtan Allah finn pardonn ou bann pese di pase e di fitir. Savedir, Allah finn pardonn ou tou bann pese avan e apre. Alor li finn reponn, o Aisha, eski mo pa bizin et enn esklav rekonesan? Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone li ki Allah finn pardonn li tou so bann pese avan, apre. Mem si li pa fer nanye, Allah finn pardonn li, Allah finn promet li Jannat. Me selman, etan enn esklav rekonesan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki linn fer li? Linn kontign persevere, linn kontign fer boukou mem ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mazine si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn pardonn li so bann pese avan e apre, la osi li fer otan ibadat. Nou, nou pena okenn garanti. Nou pena okenn garanti lor nou bann pese ki nou fer, eski Allah pardonn nou oubien non. Ena kikenn ena garanti? Eski nou ena garanti ki nou pou rant dan Jannat? Nou pena. Alor, ki kantite ibadat nou sipoze fer? Nou sipoze fer boukou plis. Olie ki nou fer pli boukou ibadat, la osi ena dimoun, lor so salat, li ena mankman. Lor roza, li ena mankman. Lor zakat, li ena mankman. Lor haj, li ena mankman. Lor lobeisans mama, papa, li ena mankman. Lor azir ar dimoun, li ena mankman. Be, li pa montre ditou ki nou rekonesan vizavi kisannla? Vizavi Allah Rabbul Alamin, selwi ki finn donn nou tou, savedir tou faver ki nou bizin, Allah inn donn nou. Enn fwa ki inn kre ou dimoun mem, li enn gran faver, pa enn gran faver? Si Allah ti anvi kre nou zanimo, ti ena kikenn ki ti kapav anpes Allah kre nou zanimo? Allah inn kre nou dimoun, enn gran faver, pa enn gran faver? Allah inn kre nou dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, meyer umma. E Allah subhanahu wa ta'ala, nou etan bann ki deza mizilman, pena dout ki Allah Rabbul Alamin finn vers enn lot faver ankor lor nou, dan enn pei kafir, linn swazir nou kom bann ki finn ne mem parfwa dan lakaz mizilman, oubien nou konn Lislam. E Allah inn vers ankor enn lot pli gran faver ankor lor nou. Alhamdulillah, Allah Rabbul Alamin finn montre nou pou ki nou pran din de verite, savedir par swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par ador Allah subhanahu wa ta'ala tousel, san met okenn asosie avek li, e par swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tarika, so sunna, san ki nou fer okenn inovasion, okenn bida. Alor, pena dout, tousala se bann gran, gran faver ki Allah Rabbul Alamin finn verse lor nou. Alor, an retour, nou bizin rekonesan. Kouma nou rekonesan vizavi Allah? Nou rekonesan vizavi Allah par fer maximum ibadat pou li. Sheikh Bin Baz, rahimahullah, alor Sheikh Bin Baz, se ansien mufti Larabi ki finn mor, rahimahullah, li dir, mazorite bann savan finn osi dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li masoum, prezerve de bann gran pese e non pli de bann peti pese. Li posib ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam arive komet enn peti pese, me Allah pa aprouv li lor la. Okontrer, Allah atir so latansion a sa pese la, e alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam abandonn li. Alor, par exanp, dan soura Abasa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan sa aveg la vini, li finn gete, li finn fons so soursi. Pourtan, aveg la pa'nn trouv nanye, me Allah finn trouv li. Allah ki finn fer? Allah finn atir so latansion pou sa erer ki li finn fer. Me selman, Allah pa pou trap li pou sa, parski Allah finn pardonn li so bann pese avan e apre, me selman Allah koriz li pou li pa refer bann erer parey. Kifer? Parski Allah Rabbul Alamin finn swazir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kom nou model. Alor, li nou le ki sa Rasoul la, li ena bann pli meyer kalite dan li pou ki nou, etan bann mizilman, nou swiv li dan sa bann bon manier, bann bon kalite ki li ti ena la. Alor, pena dout ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn dimoun ki Allah Rabbul Alamin finn onor li, enn kalite onore, ki pena personn ki pli onore ki li lor sa later la, e inshallah, dan axirat si, kouma nou pou aprann, se limem ki pou dimoun ki pli onore. Alor, pou azordi, nou pou terminn lor la, inshallah. Dan nou bann lezot leson ki pou swiv, nou pou kontign nou explikasion lor bann fason ki Allah Rabbul Alamin finn onor sa Rasoul la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.